Псалъэр Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Сыхьэт пщыкӏутхурэ дакъикъэ щэщӏрэ тхурэ хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Ар къызэӏудох хъыбархэмкӏэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и премьер-министр Уэз Аслъэн республикэм и правительствэмрэ Ищхъэрэ Кавказ федеральнэ хэгъуэгум и Росфинмониторинг управленэмрэ зэгъусэу зэӏущӏэ ядригъэкӏуэкӏащ. Ар зытеухуатэр финанс ӏуэхухэр шынагъуэншэу хэгъуэгум щызегъэкӏуэнращ. Зэӏущӏэм и кӏэм абы хуэгъэзауэ япэу ящӏэн хуейхэр ягъэнэӏуэжащ. Правительствэм и унэм Къэрэшей-Шэрджэсым и премьер-министрым и япэ къуэдзэ Бечеров Эльдар зэпсэлъэныгъэ дригъэкӏуэкӏащ Ставрополь щӏыналъэм щыӏэ Россельхозбанк акционер гупжьейм и филиалым и унафэщӏ Тихомировэ Зое. Зэӏущӏэм зэрызэгурыӏуамкӏэ, республикэм и мэкъумэш хъызмэтым зегъэужьыным хуэгъэзауэ инвестиционнэ проектхэр пхыгъэкӏынымкӏэ ахэр дэӏэпыкъуэгъу хъунущ. Губгъуэ лэжьыгъэхэр ирарагъэкӏуэкӏыну щӏыхуэ къратынущ, мэкъумэш техникэ е былым зыӏэрыгъэхьэнымкӏи щӏэгъэкъуэн хъунухэщ. Нэгъуэщӏ куэдми гулъытэ ирагъэгъуэтынущ. Мы махуэхэм республикэм ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ и министр Гордиенкэ Евгений Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и унэхэр зэгъэзэхуэжыным хуэгъэзауэ зэӏущӏэ убгъуа иригъэкӏуэкӏащ. Абы и лэжьыгъэм хэтащ къызыхуэтыншэ ухуэныгъэмкӏэ и дирекцэм, проектхэр зыгъэхьэзыр организацэхэм, район, муниципальнэ къэхъугъэхэм жэуэ я лӏыкӏуэхэр. Мыхэм дэнэ япэу щызэгъэзэхуэжыпхъэми ягъэнэӏуащ. Мы гъэм сентябрым и бгъум екӏуэкӏыну хэгъуэгу федеральнэ хэхыныгъэхэм ӏэ щыпӏэтыну къыхэпх хъунущ уэркӏэ нэхъ тынш хэхакӏуэ участокыр. Абы папщӏэ къэбгъэсэбэпыфынущ къэрал хуэӏухуэщӏэм зыуэ щыт я порталымрэ Госуслуги мобильнэ гуэдзэмрэ. 2070 гъэм сентябрым и тхум пщӏондэ Урысейм и цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ ягъуэт здэщыӏэ щӏыналъэ хэхакӏуэ участокым электроннэу зыхуагъазэу я чэзум зыхрагъэтхэну, хэтыну хэхыныгъэхэми. Дызэхэзыххэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, республикэм и щӏыпӏэ самоуправленэхэм я къулыкъухэм хэтынухэм я хэхыныгъэхэр екӏуэкӏынущ зы хэхыныгъэ махуэ ягъэбелджылам. Дызытепсэлъыхь хэхыныгъэхэр щекӏуэкӏынущ Къэрэшей-Шэрджэсым и муниципальнэ райониблым: Абазэ, Адыгэ-Хьэблэ, Зеленчук, Хьэбэз, Нэгъуей, Прикубан, Усть-Жэгуэтэм жэуэ. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, хэхакӏуэ кампаниеу пщыкӏутӏ екӏуэкӏынум депутат мандату тӏощӏрэ тӏурэ щагъэнэӏуэнущ. Хэхыныгъэу екӏуэкӏынум щхьэкӏэ участок пщыкӏущ лэжьэнущ. Хэку зауэшхуэм щыгъуэ Кавказыр хуит къызэращӏыжрэ мы гъэм илъэс блыщӏрэ тхурэ, ВЛКСМ-р къызэзэрагъэпэщрэ илъэсищэ зэрырикъум я щӏыхькӏэ, нобэ щыщӏэдзауэ махуэ тӏощӏкӏэ щӏыуэпсым и щытыкӏэр къыхалъытэкӏэрэ Марыхъу щхьэдэхыпӏэм цӏыху гуп дэкӏынущ. Абдежым къыщӏахыжынущ минрэ щибгъурэ хыщӏрэ и гъэм илъэс тхущӏкӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, ди хэгъуэгум и комсомольцхэм бгы щхьэдэхыпӏэм и щыгум ит фэеплъ сыным и лъабжьэм щӏалъхьауэ щыта капсулэр. Абы илъщ комсомольцхэм иджырей щӏэблэм закъызыхуагъазэ тхыгъэ. Мы ӏуэхугъуэм ипкъ иту Кавказ щхьэдэхыпӏэ зыхъумахэм, ди щӏыгур фашистхэм къаӏэщӏэзыгъэкӏыжахэм я фэеплъ сынхэм гупыр екӏуэлӏэнущ, яхуэщыгъуэнущ, удз гъэгъахэр тралъхьэнущ. Кавказыр хуит къызэращӏыжрэ илъэсищэ щрикъум псэуну щӏэблэм зазыхуагъазэ тхыгъэр капсулэм илъу фэеплъ сыным и лъабжьэм щӏалъхьэнущ. Къинэмыщӏауэ, мы гъэм и октябрь мазэм Зеленчук къутырым хэкупсэ ӏуэхуфӏ къыщызэрагъэпэщынущ. Абы Хэку зауэшхуэм и ветеранхэр, Кавказыр зыхъумахэр кърагъэблэгъэнущ, я гукъэкӏыжхэр жрагъэӏэжынущ. Мы ӏуэхугъуэм и къызэгъэпэщакӏуэщ жылагъуэ хэкупсэ лэжьыгъэшхуэ ди хэгъуэгум щезыгъэкӏуэкӏ, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и депутат, Урысейм и Коммунист партым и Зеленчук райкомым и япэ секретарь Чотчаевэ Розэ, Благотворительный фонд содействия и помощи неизлечимо больным инвалидам Евгения Жукова, псапащӏэ жылагъуэ организацэу Ставрополь крайм щыӏэм и тхьэмадэ Жуков Евгений сымэ. Къыхэдгъэщмэ, мыпхуэдэ хэкупсэ ӏуэхугъуэ илъэс къызэднэкӏами ирагъэкӏуэкӏауэ щытащ. Губгъуэм щыхъыбархэр. Республикэм и мэкъумэш хъызмэтхэм гъавэр кърахьэлӏэжыр. Адыгэ-Хьэблэ, Нэгъуей, Прикубан районхэм я мэкъумэшыщӏэхэм хьэцэпэцэр ӏухыжыным къыдэкӏуэу ӏэщым и щӏымахуэ мэкъумылэри ягъэхьэзыр. Къэрэшей-Шэрджэсым и хъызмэтхэм псори зэхэту августым и пэ махуэхэм ехъулӏэу гъавэхэкӏыр гектар 201,001 щыӏуахыжагъэхэщ. Мыхэм я хьэмхэм ирашэлӏар тонн 1400 нэмысщ. Мэкъумэшыщӏэхэм зы гектарым ику иту центнер 201 пщӏэнихрэ къытрахыр. Гъавэхэкӏыу кърахьэлӏэжам щыщу бжьыхьэсэ гуэдзыр гектар 3,5 щыӏуахыжащ, тонн 3,300 нэмыси къыщӏаӏукӏащ. Зы гектарым ику иту центнер тхущӏрэ плӏырэ пщӏэнитхурэ къитащ. Бжьыхьэсэ хьэр гектар щищым тӏэкӏукӏэ щӏигъум щыӏуахыжати, тонн минитӏым нэмысыпэ я хьэмхэм трашэн яхузэфӏэкӏащ. Гектарым ику иту и бэвагъыр центнер тхущӏрэ ирэ пщӏэнитӏрэ мэхъур. Гъатхасэ хьэмкӏэ дыӏэбэмэ, мыр гектар минрэ щийрэ щэщӏым щыӏуахыжати, мэкъумэшыщӏэхэм тонн минихрэ ныкъуэрэ къыщӏаукӏын яхузэфӏэкӏащ. Гектарым ику иту центнер щэщӏрэ плӏырэ пщӏэнийрэ къахуикӏащ. Мэкъумылэмкӏэ дыӏэбэмэ, ӏэщыр щӏымахуэм иращӏэшын щхьэкӏэ мэкъуу тонн минитхум щхьэдэх ягъэхьэзырагъэхэщ. Лэжьыгъэр къызытраха щӏыгухэм елэжьащ, лъабжьэхэр хагъэкъэбзыкӏащ. Апхуэдэу гектар щитхурэ ныкъуэрэм елэжьащ. Техникэмкӏэ дыӏэбэмэ, республикэм и губгъуэм псори зэхэту комбайн плӏыщӏрэ ирэ щолажьэр. Июль мазэм и кӏэмрэ августым и пэ махуэхэмрэ уэлбанэрилэу зэрыщытам къыхэкӏыу ӏуэхур хуэмурэщ зэрыкӏуэтар. Иджы ди япэкӏэ мэкъумэшыщӏэхэм ящӏэнур гъунэжщ. Апхуэдэу республикэм хьэцэпэцэу, гъавэхэкӏ джэшхэкӏыу ящӏам щыщу бжьыхьэсэ гуэдзым гектар 1723 иубыдащ, бжьыхьэсэ хьэм гектар миным нэмыс, гъатхасэ хьэм гектар миниблэ ныкъуэрэм щхьэдэх, гъатхасэ гуэдзым гектар щиплӏэ плӏыщӏрэ тхурэ, зэнтхъым гектар минрэ щищрэ, тхъуйм гектар щиплӏым щӏигъу, гъавэхэкӏ джэшхэкӏым сотэ тхущӏрэ тӏурэ. Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ министерствэм ӏутхэм гулъытэшхуэ хуащӏкӏэрэ жыг хадэ хьэлэмэтхэр къагъэкӏащ. Ахэм гектар плӏыщӏрэ плӏырэ я къэухьщ. Абы щыщу гектар плӏыщӏыр интенсивнэ жыг хадэхэращ къызыхухагъэкӏар. Къэрэшей-Шэрджэсым Правительствэм и тхьэмадэм япэ къуэдзэ Байчоров Эльдар иджыблагъэ ӏущӏащ Урысейм ветеринариемкӏэ купсэм и унафэщӏым и къуэдзэ Муковнин Андрей. Ахэр тепсэлъыхьащ ӏэщ узыфэхэм пэщӏэтынымкӏэ чэнджэщ дэӏэпыкъуэгъухэр егъэгъуэтыным, хущхъуэхэм я зехьэкӏэ ӏэмал тэрэзхэр къэгъэсэбэпыным. Адэкӏэ тепсэлъыхьахэщ республикэм и ветеринар къулыкъум и материально-техническэ лъабжьэ гъэбыдэным, гъэбэгъуэным, щызу мастэхэлъхьэ ӏуэхухэр егъэкӏуэкӏыным, узыфэхэр къэмыгъеин папщӏэ щӏапхъэхэм. Спорт. Куэд щӏакъым Къэбэрдей-Балъкъэрым и къалащхьэм Олимп тхэквондо спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ Ищхъэрэ-Кавказ федеральнэ хэгъуэгум пашагъэр къыщыхьыным хуэунэтӏа зэпеуэ зэрыщекӏуэкӏрэ. Абы хэтащ зи ныбжьыр илъэс тӏощӏрэ зым фӏэмыкӏа спортсменхэр. Ди республикэм къыбгъэдэкӏыу зэхьэзэхуэм зыкъыщагъэлъэгъуащ Махуэ Аслъэн и цӏэ зезыхьэ спорт еджапӏэм и гъэсэнхэм. Юниорхэм яхэту зэуахэм ящыщу текӏуэныгъэр къилъэщащ Пан Владэ. Дыжьын медалыр Хъэтӏ Аринэ къылъысащ, домбеякъыр Камышовэ Валерие зыӏэригъэхьащ. Юношэкӏэ зыкъэзыгъэлъэгъуахэм ящыщу бжьыпэр яубыдащ Кесаевэ Миланэрэ Щай Марикэрэ. Дыжьыныр зыӏэригъэхьащ Агъыржыныкъуэ Амал, ещанэ хъуащ Есипов Александр. Фэ федэӏуащ хъыбархэм. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Щӏыдодзэ Гушыӏэр Тхьэм и щӏасэщ программэр. Зэчиифӏэ цӏыхут. Ди дэгъу лъапӏэхэ, дэтхэнэ зыри фызэрыщыгъуазэщи, гушыӏэр къэдгъэсэбэпкӏэрэ дэ мыхъумыщӏагъэ дызыпэщӏэхуэхэм, щыщӏагъэ диӏэхэм, дагъуэ ткъуэлъхэм нэгъуэщӏынэкӏэ дыщеплъ щыӏэщ. Шэч хэмылъу, абы гъащӏэр нэхъ дахэ, нэху тхуещӏ, гукъыдэж къытхелъхьэ. Иджы программэм и фӏэщыгъэцӏэ «Гушыӏэр Тхьэм и щӏасэщ» жыхуиӏэ псалъэхэр пасэрейхэм ауэ сытми псалъэ дэгъэлу жаӏакъым. Пэжу, иныкъуэхэм гушыӏэм и мыхьэнэр и кӏэм нэс къагурыӏуэ хуэдэу уеплъкъым. Икӏи ауаным пэджэжу абы гушыӏэ лъэпкъ хэслъагъуэкъым, къыбжаӏэнкӏэ мэхъу, уазэрыдэгушыӏам и жагъуэ ищӏамэ. Арами, гуапэ зэрыхъущи, ахэм я бжыгъэр мащӏэ дыдэщ. Ди нэтыным пытщэкӏэрэ, адыгэ лъэпкъым къытхэкӏа актёр гъуэзэджэ, гушыӏэшхуэ зыхэлъа, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, Абхъазым и цӏыхубэ артист Акъ Мухьэрбэч и гугъу мащӏэу тщӏынщ. Адыгэхэм куэдрэ зыдогъэкъуэншэж ди лъэпкъым и цӏыху телъыджэхэр, зэчий зыбгъэдэлъхэр и чэзум яхуэфащэ лъагапӏэм зэрыдэдмышеифым папщӏэ. Атӏэ игъуэкъэ апхуэдэ цӏыху лэжьакӏуэхэм нэхъыбэрэ датепсэлъыхьыну, сэхъуджа щӏэблэм щапхъэу едгъэлъэгъуну, ахэм я къекӏуэкӏыкӏам щӏэтпӏыкӏыну? Гъуазджэм къыхуалъхуауэ, абы урилажьэу, урипсэуу щытыныр насып, хьэмэрэ насыпыншагъэ? Мы упщӏэм зэхуэмыдэу жэуап ептыфынущ. Насыпщ, гъуазджэм фӏэкӏа нэи псэи уимыӏэмэ. Зэрыжаӏэщи, уигури уи псэри, уи зэманри абы тегъэпсыхьамэ, гъуазджэм щыбгъуэт гурыфӏыгъуэхэм нэхъ гукъыдэжышхуэ къозыт щымыӏэу щытмэ. Псом я щхьэр аращи, ущӏыблэхъуэпсыкӏын щымыӏэу уи гъащӏэр абыкӏэ нэсу гъэнщӏа, из хъумэ. Дымыгъуащэмэ, апхуэдэхэр е щыӏэкъым, е щыӏэми мащӏэ дыдэщ. Цӏыхур дэни щыцӏыхущ, гъуазджэми, щӏэныгъэми, сыт хуэдэ лэжьыгъэми, ӏэнатӏэми. Дэтхэнэри псэуну хуейщ, ехьэжьа дыдэу мыхъуми, и щхьэм пщӏэ хуищӏыжыфын хуэдэу. Аращ, мис а иужьрейращ гъуазджэм укъыхуалъхуныр зэрынасыпышхуэр пцӏыху пэтми, хьэмэрэ насыпыншагъэ жыпӏэу дэщӏыбгъужыну уигу къэзыгъэкӏыр. Гъуазджэм зи гур хуитхьэщыкӏахэм ящыщ къудей мыхъуу, я нэхъ пажэхэм яхыхьэу щытащ адыгэ сценэр куэдрэ зыгъэбжьыфӏа, зэрылъэпкъыу фӏыуэ къацӏыхуу, къалъагъуу псэуа, зи ахърэтыр тынш хъун Акъ Мухьэрбэч. Гугъущ Мухьэрбэч и ӏуэхущӏафэм утепсэлъыхьыныр, сыту жыпӏэмэ, ар артист иным къыщынэжкъым, атӏэ абрагъуэщ. Уригузавэу, дауэ хъуну пӏэрэ жыпӏэурэ, урипӏейтей зэпыту роль куэд нэгъэсауэ бгъэхьэзырын, цӏыхухэм я пащхьэ иплъхьэн, бгъэзэщӏэн жыхуэпӏэр къызэрымыкӏуэ ӏуэху гугъущ. Ар екӏуу, нэгъэсауэ зыхузэфӏэкӏа актерым ди щытхъум и мызакъуэу театрышхуэми гулъытэ къыщыхуащӏыжащ. Нтӏэ, артистым щытетхыхькӏэ, хабзэ хъуауэ здэджэгуа спектаклхэр, игъэзэщӏа ролхэр, къыхуагъэфэща цӏэ лъапӏэхэр къратхэкӏ хабзэщ. Абыкӏэ зыдгъазэми, къеббжэкӏыни узыщытхъуни и гъунэжщ Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэм. Театрым образ хыщӏым нэс къигъэщӏащ. Огненное детство, Очарованный странник жыпӏэми, фильмипщӏым щӏигъум щыджэгуащ. Абыхэм къанэмыщӏауэ, актерыр къеджэу макъыщтэ пленкэм тратха ауан, гушыӏэ рассказу къыщӏэнар мащӏэкъым. Спектакль мащӏэ щыджэгуакъым, роль мащӏи игъэзэщӏакъым, ари къанэ щымыӏэу роль нэхъыщхьэ защӏэу. Къарууи псэуи иӏэр зэхилъхьэн хуей роль нэхъыщхьэхэу. Акъ Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэр ящыщтэкъым и натӏэ ирагъэкӏын щхьэкӏэ цӏыхухэм я пащхьэ къыщигъэлъэгъуэн хуей образ тӏэкӏур къиджэгуу сценэм къытекӏыжхэм. Апхуэдэр зэи и щхьэ трилъхьэнутэкъым, сыту жыпӏэмэ, и ӏэщӏагъэм хуэпэжт. Мы лӏым фӏыуэ ищӏэт гум къыбгъэдэмыкӏыр гум зэрынэмысынур. Икӏи уигу хэмыхьэу сценэм утету зыбжанэрэ укъалъагъумэ, щӏэх дыдэу театракӏуэхэр зэрыппыӏукӏуэтынур. Анэдэлъхубзэр гъэхуауэ, удихьэхыу къызыхуэгъэсэбэпыр, текстым и щӏыфэр зыхэзыщӏэр, къыхэгъэщхьэхукӏыпхъэмрэ щӏэбзэу къэнэн хуейхэмрэ зэхэзыгъэкӏыфыр, кӏэщӏу жыпӏэмэ, ди хабзэм тету адыгэ гупсысэкӏэм тегъэпсыхьауэ тхыгъэм и гупсысэр зыухуэфыр мащӏэщ. А мащӏэм ящыщт Акъыр. Ар къохъулӏэн щхьэкӏэ бзэр пщӏэным къинэмыщӏауэ, зыхэпщӏэу, абы ухапӏыкӏауэ, псалъэхэм я мыхьэнэ пажэхэм нэмыщӏкӏэ текстым щагъуэт мыхьэнэ гуэдзэхэри къэппхъуэтэфу, псалъэжьхэм, псалъэ шэрыуэхэм къарыкӏымрэ я лъагъукӏэмрэ фӏыуэ ущыгъуазэу сценэм щыжыӏэ псалъэхэм интонацэ и лъэныкъуэкӏэ тыншу хэбухуэнэфу ущытын хуейщ. А псори фӏыуэ къэзыгъэсэбэпт гум имыхуж ди адыгэ артист гъуэзэджэр. Ди даӏуэгъу лъапӏэхэ, нобэрей ди нэтыным пытщэкӏэрэ гушыӏэ рассказ кӏэщӏ цӏыкӏухэу Уэлэхьи пэжмэ, Пэ, Письмо жыхуиӏэхэр зэхэфхынущ. Ахэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхащ. Гушыӏэхэм къеджэр адыгэ лъэпкъым къытхэкӏа актер гъуэзэджэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, Абхъазым и цӏыхубэ артист Акъ Мухьэрбэчщ. Аращи, дутӏыпщ макъыщтэр. Ей, сэ си зэманыгъуэм щыгъуэ сэ ахъырзэману сыщытащ, уэлэхьи пэжтэкӏэ. Иджы сэ езым зы ныбжьэгъужь гуэр сиӏэти, зы ӏурамылъхьэж гуэрт. И щхьэ ӏуэху хъуамэ сэ уэлэхьи, уэбилэхьи, уэталэхьи чы къыпхуимыгъэщынут, чы. Ауэ езыр лэжьакӏуэшхуэти, жэщ, махуэ жыхуэпӏэр ищӏэтэкъым. Иджы ахуэдэу щыт пэтми сэ и пащӏитӏыр ину игъэкӏ пэтми, фыз къэмышэти, апхуэдэ гукъэкӏ лъэпкъ ищӏтэкъым. Иджы ахуэдэурэ а си ныбжьэгъужьым фыз къимышэрэ сэ къапшэ хъун щӏагъуи къуажэм къыдэнэжатэкъым. А си ныбжьэгъужьым абы гу лъитэу гужьеижа. Сытми сэ зы махуэ гуэрым си деж къакӏуэщ аби мыпхуэдэу къызжиӏащ. Уэ, Амырхъан, жылэм фыз къашэ, уэ уощӏэри сэ си къэшэгъуэри блэкӏащ. Зыгуэр къытхуэпшэкъэ зи лӏэу бэрэжьейри, уэлэхьи, пэжтэкӏэ. Нтӏэ, хэтхэ япхъу уи лъэгу ущӏэплъа жысӏэри сеупщӏащ сэ а си ныбжьэгъужьым. Уэлэхьи, жи, Уэзхэ я пхъур хъунутэкӏэ. Ауэ сошынэ къызамыпэсынкӏэ. Сэ сыщхьэзакъуэ сылъакъуитӏщ, сылъэпкъкъым, сыкъупщхьэкъым, выжьитӏ зызошэри джабэхущ. Зы алэщэ зызошэри зэ уеуэм тӏэу къоуэж, къызжиӏащ. Атӏэ умыгузавэ уэ абы щхьэкӏэ, жесӏащ сэ а си ныбжьэгъужьым. А Уэзхэ я пхъум уи нэ щыфӏэнакӏэ сэ зы фӏэнэкӏ фӏэкӏа уимыӏами къыпхуэзмышэмэ згъэпцӏай. Нтӏэ, сэ сцӏыхут а си ныбжьэгъужьыр зытелӏа а Уэзхэ я хъыджэбзыжь цӏыкӏур, зызумысыжынщи сэ сэри тӏэкӏу сыпылът. Нтӏэ, уи ныбжьэгъужьым щхьэкӏэ умыщӏэн щыӏэт. Сеуэщ аби зыкъэсхуэпащ иджы бетэмал зыкъэсхуэпа. Си цеищхъуэр къыщыстӏагъэщ, си бухъар пыӏэр щхьэрыстӏэгъэжщ. Ей, бетэмал, дыжьын бгырыпхыр зыщӏэспхэжри, си шагъдийм саур уанэр къытеслъхьэщ аби сыкъэшэсащ унэидзыхьэ сыкӏуэнуэ. Си ныбжьэгъужьми и алэщэ пщэ кӏагуэр къыщӏишщ, бацэ къилэжьу и нэгъуей уанэр нытрикъуэщ. Дыкъакъу хъужыкъуэмэ, жиӏэщ аби и гуэбэшы къамэжьри къреупцӏэхыжри, дежьащ иджы. Докӏуэ бетэмал Уэзхэ я пхъур къэтхьыну. Еуэ докӏуэ, еуэ долъэ, дыкӏуэм дылъурэ сэ иджы сэ а хъыджэбзыжь цӏыкӏур и адэжьым и гъусэу уэтэрым тесщи абыкӏэ дунэтӏащ. Еуэщ аби уэтэрыр моуэ къэдзыкъуэ банэм къыкъуэтти дыкъеущэкӏ, дынеущэкӏщ аби я банэм дыкъыхэпщхьащ иджы. Си тхьэкӏумэжьхэр къытезубыдэщ аби сыкъэдаӏуэри, фыз макъ фӏэкӏ къыщӏэӏукӏтэкъым пщыӏэми, Алыхьэ, сэ сызыхуейр хъуамэ, жысӏэщ аби, моуэ хьэмбыӏу ныбэпхъэ защӏэкӏэ тхьэрыкъуэфым сыхэпщхьэщ аби, сыпщурэ, сыпщурэ сэ мо пщыӏэм сепщылӏэщ аби, си щхьэр къыщыкъуэзгъэжым, Тхьэ мыгъуэм ещӏэ ар зэрыхъуар. Уэзхэ я хъыджэбзыжь цӏыкӏум сэ тхьэщӏэпс къыщӏикӏыкӏри си нэжьгъым кърикӏащ. Уэ сокӏуэдри сокӏуэд, жысӏэщ, Тхьэм зы жиӏэмэ тӏу хъужкъым, жысӏэщ аби, мо тхьэщӏэпсми нэхъ сыкъигъэгубжьауэ вымпӏэ жэуэ пщыӏэм сыщӏэпкӏащ иджы. Сыщӏэпкӏэщ аби сэ. Пщыӏэ кӏуэцӏыр кӏыфӏтэ литричествэ, митричествэ лъэпкъ щыӏэтэкъым апщыгъуэм. Мо къэсӏэбэрэбыхь нэсӏэбэрэбыхьри зыри къыщысӏэрымыхьэм сыплъапэщ аби сэ мо жьэгум здикъузауэ зы фӏыцӏагъэ цӏыкӏу къэслъэгъуащ. Алыхьэ, сызыхуейр сэ мы цӏыкӏурамэ, жысӏэщ, сытелъэщ аби си щӏакъуэжьыр абы тескъуащ. Тескъуэщ аби цӏыз жэуэ зэкӏуэцӏыскъузэжщ къыщӏэспхъуэтщ, къыщӏэзгъэцӏэфт си шыплӏэм дэздзэри цӏытхъытхъ апщий. Сыкъыщӏэпхъуэжащ иджы. Еуэ сыкъоуэ, еуэ сыкъолъэ, си ныбжьэгъужьри и шы пщэ кӏагуэм тесу къохьэмкӏэ абыи зыкъыскӏэримыгъэхуу. Зыкъыпкӏэригъэхунти абы. Еуэщ аби верстипщӏ хуэдизкӏэ дыкъэжауэ мы си тхьэмыщкӏэжьыр мылӏэ щӏыкӏэ и дахэм зэ ӏузгъэплъэн жысӏэщ аби, си шагъдиижьыр дррррр жэу къэзгъэувыӏэщ, зыкъезгъэлъэтэхщ аби, щӏакӏуэм кӏуэцӏылъри мо дахэм хуэдэу къесхьэхщ, и кӏапитӏыр субыдщ аби къыщыкӏуэцӏызгъэджэрэзыкӏым. Хьэлэч-псэлэч мыгъуэр зыхуэкӏуэн, дэнэ мыгъуэ сыздэфхьыр? Жиӏащ зыгуэрым. Деплъам къэтхьар фызыжьт. Ар сэ хъыджэбзым и анэм и анэжьырат, уэлэхьи, пэжтэкӏэ, ей, зэманыгъуэжь мыгъуэм. ӏутӏыж Борис. Пэ. Бажэм и фэр и бийщ жыхуаӏэм хуэдэу. Сэри си ӏэпкълъэпкъым хэтщ си бий, ар си пэрщ. Мы дунейм сэ зы насып гуэрхэм сащыхэнамэ, шэч хэмылъу абыкӏэ къуаншэр мы си пэжьращ. Тхьэм ещӏэ, пэр щагуэшым сэ си нэпсеягъэм мыгъуэкӏэ зыгуэрхэм я ӏыхьэри къысӏэщӏыхьауэ къыщӏэкӏынущ. Е сщӏэркъым, япэщӏыкӏэ пэр бэрэчэту ящӏу итӏанэ сэ абы скӏэрэщӏыхьыжамэ. Сытми ар къысӏэщӏэкӏар сэ къысхуэупсэӏуат. Ей, а зэпыту кӏуэн си пэри ар. А си пэм и фэ къраплъурэ ди къуажэ цӏэ хъарзынэ иӏари фӏэкӏуэдри, Пэжь хьэблэм къытенауэ йокӏуэкӏыр. Сэри а хъыбархэр зэхэсхыхукӏэ, нэчыхьыншэу къалъхуа хъыджэбзым ещхьу си пэр согъэпщкӏу, нэхъ цӏыкӏу хъун си гугъэу тызопӏытӏэ. Ауэ дэнэт нэхъри къызэрокӏ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, а си пэр къыспыкӏэри, зы махуэ закъуэ уэху жызигъэӏакъым. Цӏыхухэм я нэгу хуиту сригъэплъакъым. Си пэр апхуэдэу цӏэрыӏуэ дыдэ мыхъу щӏыкӏэ, благъэу диӏэр хэлӏыфӏыхьри, сэ къысхуашауэ щытащ, мы дунеижьым щӏагъуэ хэзмыщӏыкӏ зэи къысӏумыплъа хъыджэбз гуэр. Зызумысыжынщи, абы щыгъуэ сэ насыпыфӏэ дыдэу зыкъэслъэтыжат. Ауэ нысащӏэ цӏыкӏум си пэр къызэпиплъыхьщ, нызэпиплъыхьри, кӏэбгъу зищӏыжмэ нэхъыфӏу къилъытащ. Арати, зыкӏи ди жагъуэ зэрымыщӏа пэтми, къежэбзэх нэпсым емыплъу нысащӏэ гущӏэгъуншэм я деж игъэзэжащ. А махуэ фагъуэм лъандэрэ илъэс зыбжанэ дэкӏащ. Аргъынэ кӏэрахъуэу паупщӏа хуейуэ си щхьэгури джафэ хъуащ, кӏэгъэпшагъэ къыщыхъунур къызэращӏэ ӏэмэпсымэу си кӏэнтӏыӏури ди хьэблэм къахуэнэжащ. Апхуэдэу гуфӏэгъуэншэу блэкӏ махуэхэм ящыщ зы ди гъунэгъу ищхъэрэм зы фыз хьэщӏэ къахуэкӏуати, семыкӏуэкӏыу схуэшэчакъым. Фызыр къызэрысщыхъуамкӏэ си къекӏуэкӏыкӏам щыгъуазэ ящӏагъэхэти, кӏыхь зримыгъэщӏу къызиӏуэкӏащ сондэджэрышхуэу зы пхъужь дэгъуэ я къуажэ зэрыдэсыр. Пэжщ, абы япэрейм къыхуигъэнауэ зы щӏалэ цӏыкӏу щӏэсщ, жиӏэт щӏихьа фызым. Ауэ азалыхь, сыцӏыхухъуу щытамэ, ар къэзгъанэу иджырей хъыджэбз щхьэкӏурихъэхэм нэбгъузкӏи сахуемыплъэкӏынт. Фыз хьэщӏэм щытхъупсыр тригъэлъэдащ игъащӏэм сымылъэгъуа пхъужь сондэджэрышхуэм. Тригъэлъэдэжри аби, жэуапым пэплъэу къысхуэтӏысыжащ. Сэ сыт? Мо псалъэ дыгъэл къомым сиупщӏыӏужа псори къызэщӏагъэплъэжри, арэзы сыхъуащ. Фызыр кӏуэжри куэд дэмыкӏыу хъыбар къызигъэщӏащ пхъужьым епсалъэу къытригъэна дэнэ къэна къытригъэлъэдауэ. Арати, си нысащӏэ цӏыкӏур зэрысфӏикӏыж лъандэрэ уэншоку щӏагъым щӏэсхулӏа си джэлэфей морэр щыстӏагъэщ. Сыщыбакъуэкӏэ тхьэусыхафэр зыгъэш шырыкъу пӏащӏитӏыр лъыстӏэгъэжри, упсэлъыхъунумэ къеблагъэ. Тездзри пхъужьым деж сыкӏуащ. Пцӏыр хьэрэмкъэ, пхъужьыр дэгъуэт, инт, тхъуэплът, лӏыжьхэм зэрыжаӏауи, ӏэху-лъэхут. Сыкъыщӏэкӏуар къысхуемыгъажьэурэ пхъужьым сэрэ бэзэрым бжьын, бжьыныху, нартыху гъэва сыт хуэдэхэр зэрыщызекӏуэм, мы гъэр хуабжьу зэрыуэгъум, ди гъунэгъум я джэдыр бажэм зэрихьам зыкъомрэ дытепсэлъыхьащ. Ауэрэ дыздэщысым, пхъужьым и къуэ цӏыкӏу а зи гугъу къысхуащӏар кӏийуэ дэлъейуэ къыщӏэлъэдэжати, сэри лӏы хуэдэ зы сомыжь ӏэщӏэслъхьэри, си куэщӏым изгъэтӏысхьэжащ. Пхъужьым сэрэ дызытепсэлъыхьыни дымыгъуэтыж щыхъум, сэ шынагъуэ псори ескъухри, сыкъыщӏэкӏуар жысӏэну жьэр зэтесхащ, ауэ си куэм тес щӏалэжь цӏыкӏур къыдэӏэбейщ, и ӏитӏымкӏэ си пэр фӏиубыдыкӏри ину кӏиящ, Мамэ, мамэ, мы ди гуэгушыжьым и пэм зэрещхь! Ар зэхэзыха пхъужьыр тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ къыщитхъри, шызыхыбл щыщ хуэдэу ину дыхьэшхыу щӏидзащ. Сэри мыбы си ӏуэху къызэрыщимыкӏынум гу щылъыстэм, хэзгъэкӏуэдэнкъым жысӏэри щӏалэжь цӏыкӏу угъурсызым еста сомыр къыӏэщӏэсчыжри дыдыд апщий. Мэхыным нэсауэ дыхьэшх пхъужьым гу къыслъимытэу кӏэбгъу зыкъэсщӏащ. Арати, яужь дыдэу къызжьэхэуэ пэта насыпри си пэм сӏэщӏигъэкӏащ. Хэт ищӏэрэ, гущӏэгъу зыхэлъ бзылъхугъэ мы къедэӏухэм къыфхэсмэ е къыфӏэщӏэлъагъуэмэ, хъыбар къэзывгъащӏэ. Пэр хэмытмэ, сыщӏалэ бэлыхьу тхьэ фхуэсӏуэнщ. Письмо. Дызэбгъэдэмысыж щхьэкӏэ зи нэӏэ стемыкӏ ахъшэ тӏэкӏуи къысхуезгъэхь Хьэжрэтхъан. Мы дунейм цӏыхуу тетым письмо тхын къызэрырагъажьэр сэламщи, сэлам уэсхын ипэкӏэ зы упщӏэ уэстыну хуит сыкъэщӏ. А упщӏэ дыдэм сынэмыс щхьэкӏэ сынолъэӏунут сэ жысӏэм укъедэӏуну. Уэрэ сэрэ дызэрызэбгъэдэмысыжрэ нобэ илъэситху мэхъу. Ар сэ къэсщӏэжынутэкъым, Тхьэр арэзы къыхухъу иужь дыдэ щхьэгъусэу сиӏа Жэнэтхъан къызигъэщӏэжащ. Жэнэтхъани хуеищэу къыщӏэкӏынутэкъым а ӏуэхум. Ауэ абы ипэкӏэ си фыза Дыщэхъан тучаным щыхуэзауэ къыжриӏащ абырэ сэрэ дызэрызэбгъэдэкӏыжрэ илъэс зэрыхъур. Дыщэхъан уэ боцӏыху-тӏэ. Абы и щхьэм итыр ӏупэщыхуэрэ щыгъэ дахэрэщ. Сэ си ӏуэху абы зэрихуэну къыщӏэкӏынтэкъым, апхуэдэ махуэшхуэри игу къигъэкӏыжыну къыщӏэкӏынтэкъым, ар къэзмышэ щӏыкӏэ сызыбгъэдэса Къэзуэтхъан и дэлъхум и фыз Пэщэхъан и шыпхъум илӏ Залымхъан и фыза Къэралхъан бэзэрым щыхуэзэу абы сыщамыубауэ щытамэ. Сэ сыбубкӏэ къыспыпхын щыӏэкъым, ар уэ фӏыуэ боцӏыху. Ауэ сыт сэ абыхэм сыщӏаубынур? Сыт я ӏуэхуу къысхэлъ? Апхуэдэ къыпрышкэ-непрышкэ куэд мы дунейм тетщ, къыбгурыӏуа? Абы сигу къигъэкӏыжащ уэрэ сэрэ дызэбгъэдэкӏыжа нэужь сызыхыхьэжауэ щыта Сурэтхъан. А фызым и бзэр фӏыуэ уоцӏыху. Сыкъыщӏыбгъэдэкӏыжари и бзэращ. Сурэтхъан иужькӏэ къэсша Мелыхъан бзылъхугъэ сабырыжьт, ауэ хуэмыху цӏапӏэт. Пщэдджыжьым псыхьэ кӏуамэ, псы къихьу къыщыщӏыхьэжыр ахъшэмым дежт. Уэ сыкъыбоцӏыху. Сэ сыцӏыхухъущ, си фызым апхуэдэ гулъытэ фӏэкӏ къысхуимыщӏу сыдэпсэуфынутэкъыми, дызэбгъэдэкӏыжащ. Къэзуэтхъани сигъэбэмпӏащ дыщызэбгъэдэкӏыжым. Бзылъхугъэм къывгурымыӏуэр зыщ, мы дунейм зы цӏыхухъу теткъым си фызыр ӏеящэрэт жиӏэу. Фэ апхуэдэу жыфӏэкъым. Филӏхэм щхьэкӏэ уефащ, къэпкӏухьащ, улажьэкъым, упщӏантӏэкъым. Аращ, аращ зэхэдывгъэхыр. Сэ сыкъуаншэ, илъэситху хъуауэ сигу ирихьын лэжьапӏэ сымыгъуэтмэ. Къызатыртэкъым сэ сызыхуей лэжьыгъэри, сыаращ сыщӏэмылажьэр. Хьэжболэжьыр уэ фӏыуэ уоцӏыху. Нтӏэ мис а Хьэлэболэжьыр шэ заводым директору ягъэкӏуащ. Е ӏэщӏагъэкъым, е щӏэныгъэкъым. Краснодар институт гуэр къыщиуха къудейщ. Ари къимыухауэ жаӏэ. Зыгуэрхэр зэхигъэзэрыхьу диплом зыӏэригъэхьауэ яӏуатэ. Апхуэдэ диплом нэхърэ си класситхур дыщэ-дыжьынщ. Хэтыт а псори къыщӏезгъэжьар? Нтӏэ, Къэзуэтхъанщ. Абы и деж сынэсыхэнкъыми, Жэнэтхъан а яужь дыдэ жэнэтым изгъэсын мурадкӏэ къэсшауэ щыта Жэнэтхъан, махуэ къэс фыз къыбошэ, си унэхъугъуэр къэсат уэ сыкъыщыбдэкӏуам, къызжиӏащ. Сытыт сэ абы хуэзмыщӏэр? Уэ улажьэкъым, упщӏантӏэкъым, сэ къэзлэжьым уофэри ущыс, къызжиӏащ. А зи унагъуэр бэгъуэн, унагъуэм щыщ зыгуэр лэжьэн хуейкъэ? Умылажьэу хэт уигъэшхэн? Ар къысхугурыгъэӏуакъым а щхьэкӏурытӏэм. Щрес иджы мылажьэу. Хуитыпс сщӏащ. Сэ сшхымрэ сызэфэмрэ щӏэфыгъуж фыз зы махуэ сыбгъэдэсыну сыхуейкъым. Абыкӏэ зыри къысщремыгугъ. Уэри аращ сыщӏыбдэмыпсэуар. Ар уэ фӏыуэ уощӏэж. Иджыпсту сашхэ симыӏэ щхьэкӏэ сигу ирихьын лэжьыгъэ къэзгъуэтым, илъэситху лъандэрэ къэзмылэжьар зэуэ къысхэхъуэжынущ. Нтӏэ, къэблэжьынщ уэ уи пэр стэчаным илъ зэпыту, жеӏэри къызощ Дыщэхъан. Сэ си пэр стэчаным илъмэ, езым ейр пудралъэм кърихыркъым. Подумаешь, высшее образование сиӏэщ, жери зытеувэ щӏыр илъагъужкъым. Сэри къысхуэхьынут а высшэр, ауэ сыхуеякъым. Арыншауи сыпсэуфынущ сэ. Письмо тхын си жагъуэ цӏапӏэщ. Ауэ сигу куэд къэзгъэкӏыжащи, слъэкӏкъым ныпхуэзмытхыну. Пщӏэрэ, фызих сиӏами, си гур уэ нэхъ ппэгъунэгъущ. Уэ нэхъ сигу зыщӏэгъу сиӏакъым. Куэд уэзгъэшэчащ. Ауэ иджы апхуэдэу сынокъуэншэкӏыжынтэкъым. Ар зэрыжысӏэм щхьэкӏэ къыздэкӏуэж жысӏэу сынолъэӏуу аракъым. Хьэуэ, ар уигу къомыгъэхьэхэ. Иджы сэ мурад быдэ сщӏащ сызыхуейм хуэдэ лэжьыгъэ къэзмыгъуэтауэ очередной фыз къэзмышэну. Хъунщ, иджы сухынщ. Ауэ сытыт сэ мы письмор нэстхыну сигу къыщӏэкӏар? А, къэсщӏэжащ. Пщӏэжрэ, дызэрымыщӏэ щӏыкӏэ Зеленчук бэзэрым дыщыкӏуауэ щытар? Нтӏэ, мис абы щыгъуэ укъызэупщӏауэ щытащ, хэт а узыбгъэдэта хъыджэбзыр жыпӏэри. Пщӏэжрэ? Ар Пыл Мацэ и адэ къуэш Хьэбыж и фыз Мэретхъан и пщыпхъум ипхъу Жалдузхъанщ. Къикӏыжауэ щысу жаӏэ ахъшэ и куэду. Хъунщ-тӏэ, сэлам гуапэ узохыж, фыз лъыхъуэ Тӏутӏ. Ди дауэ лъапӏэхэ! Нэтыным и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, иджыпсту зэхэфха гушыӏэ рассказхэу Уэлэхьи пэжмэ, Пэ, письмо жыхуиӏэхэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхащ, къеджар адыгэ лъэпкъым къытхэкӏа актёр гъуэзэджэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, Абхъазым и цӏыхубэ артист Акъ Мухьэрбэчщ. Фэ федэӏуащ Гушыӏэр Тхьэм и щӏасэщ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.